A todos los usuarios de Sardampla viendo esta gran final deste territorial. Recordamos, muy a mi pesar, la obligatoriedad de la mascarilla. Por favor, y mantengan la distancia de seguridad. Si queremos seguir disfrutando de este gran campeonato, tenemos que cumplir las normas. Muchas gracias. Estou alá abaixo. No, eso no, eso é verdad. Hai que dar exemplo. Hai que... Mira como va. Que non lle podes pedir á xente. Cálate, cálate. Como? O tabaco. Nin máis. Eu non fumo, pero hai que poñer voluntad. Pero hai quen dice non son... No. Me gusta fumar en Sí, pero... E non lle escapa o tabaco. Pero non fumo, exactamente. É o que hai que facer. Pero non todo o mundo deixa de fumar. No. Se deixa eu, deixa calquera. Que lle diga a miña muller, está aí sentada. Aínda non morreu que eu só. No, mira, e tamén Se deixa eu, deixa calquera. Mira, e tamén digo eu un hermano. Porque eu casi lle quitaba de comer aos fillos pa fumar, eh? Estaba aí. Sí, é verdad. Eu tuve un hermán tamén fumou un montón. Bueno, pois non ves? Todo é mentalidade, máis aquí nunca fumaba. Pero bueno, eu non sei a ver si ata salud. Mental pa calquer persona, que eu non deixar. Ata salud. Quere deixar, da igual o que quere deixar. Se non quere deixar, fumar, beber. Calquera que quera deixar, ten que querer. Non é, bueno, vou evitar, vou, no, ten que querer. Fora, que non queremos tocar máis. Sí, se nota, mira, está ahí. Quero mirar xa veño. Claro, Pois mira, ahora É obligatorio hoxe a mascarilla. No, porque as mulleres Sí, pero Estes van así. Pero xa pero acabar todo vas a La 3 puede ser que sí, yo la 4 creo que no. La 4 sí, la 4 sí. É a patrocina e a patrona de Pero aquí máis. Atención. Atención, tripulacións de Mecos, Robaleira, San Bertolomeu e Amegrove. Teñen que pasar control de embarque. San.